Við gætum staðið frammi fyrir síðasta tækifærinu til að bjarga heiminum. Ef okkur mistekst munum við ekki geta horfst í augu við komandi kynslóðir. Þetta segir fyrsti ráðherra Skotlands. Hún segir að mikið sé undir á loftslagsráðstefnunni í Glasgow. Gæta þarf að því að Kína seilist ekki of til áhrifa á norðurslóðum að mati yfirmanns norðurslóðaskrifstofu Bandaríkjastjórnar. Hann telur hins vegar hægt að vinna með Rússum að sameiginlegum hagsmunum. Forseti ASÍ segir að stjórnvöld þurfa að tryggja að verðbólgan kom ekki niður á veikustu hópunum, meðal annars með lækkun olíugjalds. Fólk á förnum vegi segir bensínverð komið upp úr öllu valdi. Margt bendir til þess að gosinu við Fagradalsfjall sé lokið. Hátt í 400.000 manns hafa lagt leið sína að eldstöðunum og hefur Landsbjörg skráð 350 slys og óhöpp frá því að ferðamannastraumurinn hófst. Hátíðarboðberinn á planinu við IKEA komin á sinn stað, 12. árið í röð. Margar atlögur hafa verið gerðar að geitinni í gegnum tíðina og tvisasinnum hefur þurft að setja upp nýja. Gott kvöld. Loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðan í Glasgow síðasta tækifæri þjóðaheimsins til að snúa þróuninni við að mati fyrsta ráðherra Skotlands. Hún segir að heimsbyggðin hafi ekki gert nóg síðan Parísarsamkomulagið var undirritað fyrir 6 árum. Þjóðarleiðtogar streyma inn og út dyrnar á Hellisheiðarvirkjun þessa vikuna. Síðast var það krónprins Danmörkur. Nú það fyrsti ráðherra Skotlands sem í sínu fyrstu opinberu heimsókn síðan faraldurinn skall á. Tilefnið Arctic Circle. Hringborð norðurslóða í Hörpu. Sturgeon segir að sé alltaf gaman að heimsækja Reykjavík. Hún hitti bæði forsætisráðherra og forseta Íslands í þetta sinn. So we've got so much in common as countries and therefore there's lots we can work together on and those relationships are strong and I look forward to them getting even stronger in the years to come. Hún heimsótti meðal annars barnahús sem sinnir málefnum barna sem grunur leikur á að hafi sætt kynferðislegri áreitni eða ofbeldi. We are taking that model and implementing that in Scotland so that we look after children who've suffered neglect and abuse much better than we have done in the past. Sturgeon segir að landfræðilega sé það Skotlandi í hag að vinna náið með þjóðum norðurslóða enda liggi nyrsti hluti Skotlands nær þeim en Lundúnum. Eðlilega sé meiri fókus á stóru löndin í baráttinu við loftslagsvandan en lítil lönd eins og Ísland og Skotland. And if we come together as small countries I hope and believe that we can really push bigger countries to do more and to do it faster. Eftir 2 vikur hefst loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna COP26 í Glasgow. Flestir eru sammála að ráðstefnan verði sú mikilvægasta síðan Parísarsamkomulagið var undirritað árið 2015. I don't think the world has done nearly enough since Paris and Glasgow is my home city so we're looking forward to hosting the world but it's really important that the world comes together and delivers what is needed at COP. Coming out of Glasgow, there has to be an agreement that people can look at and say that it gives us a real chance of limiting global warming to 1.5 degrees. And I don't think we're there yet, but that is the test of COP. And if we don't do that, then the younger generation is not going to forgive the generations that are in power right now. So this is a big moment. It's the perhaps last chance the world has of doing what is needed to save the planet and if we don't do that then people of my generation will not be able to look the next generation in the eye in years to come. Yfirmaður norðurslóðaskrifstofu Hvíta hússins segir að fylgjast þurfi með tilburðum Kínverja til að seilast til áhrifa á norðurslóðum. Hann segir Bandaríkjamenn vera að átta sig á að þeir séu norðurslóðaþjóð. David Bolton hefur unnið að norðurslóðamálum árabil og stýrði meðal annars norðurskautsráðinu þegar Bandaríkjamenn gengdu þar forystu á árunum 2015-17. Nú leiðir hann nýja norðurslóðaskrifstofu Hvíta hússins í Washington sem til marks breyttar áherslur í þessum málum eftir að ríkisstjórn Joe Biden tók við völdum. Bolton segir Bandaríkjamenn vera meðvitaðra að þeir séu norðurslóðaríki þó að lítill hluti Bandaríkjamanna búi á því svæði. If you live in Topeka, if you live in Dallas, if you live in San Jose, the Arctic will affect your life and you need to pay attention. Rússar og Kínverjar hafa látið sig norðurslóðir varða í auknum mæli. Staða þeirra þó ólík. Rússland hefur beina hagsmuni sem stærsta land norðurslóða og hefur nú tekið við formennsku í norðurskautsráðinu. Bolton segir að vissulega sé ágreiningur við Rússa ýmis mál.
And yet, with Russia, the Western countries, including the United States and Iceland, have found common ground on Arctic issues. We have managed to work together to forge agreements relating to the Arctic, and I'm hoping that we'll be able to continue. Kína er hins vegar í annarri stöðu, þar sem þeir eru ekki norðurslóðaþjóð og aðeins áheyrnarfulltrúar í norðurskautsráðinu. Balton hefur áhyggjur af því að kínverjar séu að seilast til áhrifa í málum sem eru á forræði norðurslóðaþjóða. Spurður hvort þess sjáist merki nú þegar, segir Balton erfitt að svara því. China has sought to invest in a lot of places in the Arctic, including in the United States. The level of investments by China, even in places like Iceland and Greenland, seems to be going down at present. Some of that may be related to the current pandemic, but there may also be other geopolitics involved. Let's just say it bears watching. Forseti ASÍ segir að stjórnvöld þurfa að endurskoða álögur á lífsnauðsynjar, bensín þar á meðal, og grípa til aðgerða svo aukin dýrtíð kom ekki niður á þeim sem síst skildi. Sömuleiðis vill hún að vaxtabótakerfið verði skoðað. Stjórnvöld hafa tæki í hendi til að tryggja að verðbólga kom ekki harkalega niður á fólki, segir forseti ASÍ. Mikilvægt sé að ákvarðanir stjórnvalda nú, miði að því að hækkanir sem hinga berist að utan, kom ekki niður á þeim sem síst skildi. Við höfum náttúrulega mikla ráðgjur af því að það er einhvern veginn að hækka allt, það er að koma dýrtíð í kjölfarið á þessari COVID-kreppu. Fyrsta lagi þá setur þetta svona, færir okkur heim sanninu það að það er ekki launaliðurinn sem drífur verðbólgun áfram, heldur eru það margir utan að koma til þættir, en verðbólga kemur náttúrulega vissulega niður á fólki. Skattkerfið, álagning á olíu og því líkt getur þar haft mikil áhrif að sögn drífu Snædal. Einnig telur hún ástæðu til að athuga hvort endurvekja eigi vaxtabótakerfið. Ef verðtrygging og vextir hækki upp úr öllu valdi, þá þurfi mótvægisaðgerðir að koma til. Þeir hópar sem við höfum áhyggjur af í hækkun bensínverðs eru þeir sem hafa þurft að leita sér ódýrara húsnæði utan kjarna, utan höfuðborgarsvæðisins, þurfa að keyra langt af. Og við höfum gagnrýnt það mjög að þær ákvarðanir sem hafa verið teknar af stjórnvöldum til þess að veita tolla ívilnanir af hérna bílum, hugmyndir um veggjöld og slíkt. Það brýtur í bága við þessa hugsun og kemur niður á þeim sem sískildi sem þurfa að leita sér á ódýrara húsnæði. Það er náttúrulega ákveðið samspil á milli bensínkostnaðar og samgangna og hreinlega húsnæðisverðs. Hvernig líst þér á bensínverðið? Þetta er rosalega hátt. Ég hef ekki tekið bensín í 2 mánuði núna, Svo að síðast þegar ég tók bensín, þá var það 20-30 krónur lægri lítilinn. Þetta er rosalegt, Jesús, Mér finnst það bara alveg gríðalega hátt. Virkilega kemur fyrir budduna. Ég fylgist ekkert með því. Hefur ekki tekið eftir að það verið hækkað? Nei. Boris Johnson, leiðtogi breska íhaldsflokksins og Keir Starmer, leiðtogi verkamannaflokksins, gengu í dag saman að kirkjunni þar sem þingmaðurinn David Ames var stunginn til bana í gær. Þeir lögðu blóm við kirkjudyrnar til minningar þingmennin. Lögreglan skýrði frá því í morgun að gerandinn sem 25 ára og af sómölskum uppruna hefði tengsl við öfgahópa múslima og væri morðið rannsakað sem hryðjuverk. Margir þingmenn hafa lýst áhyggjum af öryggi sínu og vilja hætta opnum fundum með kjósendum. Innanríkisráðherra Bretlands deilir ekki þeirri skoðun. We are open to surgeries, doing our job. We will continue to do that. We will carry on. We live in an open society, democracy. We cannot be cowed by any individual or any motivation, people with motives to stop us from functioning, to serve our elected democracy. So on that basis, we have measures in place. We'll continue to review and strengthen measures, and rightly so. Ólíklegt er nú talið að maðurinn sem myrti 5 manns í Kongsberg í Noregi á miðvikudag hafi snúist til íslamstrúar. Þetta kom fram á blaðamannafundi lögreglunar í dag. Þá sagði lögreglan einnig að allar líkur væri á að hann hafi verið einn að verki, hann hafi ekki haft mikil samskipti við fólk. Lögreglan telur enn líklegast að verknaðin megi rekja til þess að hann sé vanheill á gefi. Nöfn fórnarlamba árásarmannsins voru birt í dag. Þetta voru 4 konur og 1 karl á aldrinum 52 til 78 ára. Það þarf að gera átak í skriðumálum eins og eftir snjóflóðin á Flateyri og Súðavík. Mönnun þarf að fjórfalda og mælikerfum þarf að koma fót víða land. Þetta er mat hóps vísindamanna Veðurstofunar, Náttúrufræðistofnunar og Háskóla Íslands.
Hópur vísindamanna hefur gert stöðumat á vöktun og rannsóknum á náttúruvá eftir skriðuföllin á Seyðisfirði í desember 2020. Í minnisblaði sem hópurinn hefur skilað umhverfis- og auðlindaráðuneytinu segir að svipað átak þurfa að gera vegna aukinnar hættu á skriðuföllum og gert var vegna snjóflóðahættu á 10. áratugnum. Huga þurfi sérstaklega skriðuhættu á 11 þéttbýlisstöðum á landinu. Þar á meðal eru Ísafjörður, Sauðakrókur, Akureyri og Neskaupstaður. Þetta eru bara staðir þar sem er skriðuhætta samkvæmt núgildandi hættumati og þá er eðlilegt að það sé bara skoðað aftur. En það er sjálfur sér ekkert sem bendir til þess núna að hún sé neitt meiri heldur en var gert ráð fyrir í hættumatinu. Og mörgum þessar staða er snjóflóðahætta, yfirgnæfandi hætta og ólíklegt að skriðuhættan bæti miklu við það. Í minnisblaðinu segir að fjórfalda þurfi mannskap við vöktun og rannsóknum og skriðuhættu og æskilegt verið að koma upp sérstökum mælikerfum vegna aurskriðu víða land. Aðeins 5 starfsmenn sinna málaflokknum eins og staðan er. Okkur finnst að það vanti meiri svona rannsóknir á skriðuhættu. Eftir snjóflóðin á Flateyri og Súðavík 95 að þá var ráðast í hérna svona viðamikli hættumatsverkefni fyrir þéttbýl á Íslandi. Og þannig að þó að skriðuhættan sé minni en snjóflóðahætta víðaskvar, að þá teljum við að sé full ástæða til að skoða hana betur og sérstaklega á fyrir vöktum. Það gengur alltof hægt að jafna hlut kvenna í stjórnunarstöðum, segir forsætisráðherra. Fleiri kynjakvótar séu ekki lausnin, nær væri að beita þeim viðurlögum sem heimil eru við brot á jafnréttislögum. Hún segir stöðu kvenna hjá hinu opinbera vera talsvert betri en í einkageiranum. Við höfum þetta sé bæði vaxandi hlut kvenna í stjórnmálum en líka stjórnsýslu, þar nægir að nefna forstöðumenn stofnana, ráðuneytisstjóra, þar sem konum hefur fjölgað mjög á undanförnum árum. Þannig að vissu leyti hefur verið að ná árangri, hins vegar er það mín skoðun að það þokist alltof hægt til að mynda þegar kemur að hlutfalli kvenna í stjórnum fyrirtækja og hlutfalli kvenna í hópi stjórnenda fyrirtækja. Lögum kynjakvóta kveða að hlutfallana hvort karl eða kvenna í stjórnum fyrirtækja fara ekki undir 40%, en hlutfall kvenna er talsvert lægra en það og á jafnvægisvoginni ráðstefnufélags kvenna í atvinnulífinu sem var haldin í vikunni kom fram að konur eru rúmur fjórðungur stjórnarmanna í íslenskum fyrirtækjum. Þar sagði Rannveig Rist, forstjóri Álfsins í Straumsvík, að lögfesta þyrfti kynjakvóta í framkvæmdastjórni fyrirtækja til að ná þar fram jafnari kynjahlutföllum. Nú erum við til dæmis með löggjöf hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja og þrátt fyrir hana hefur gengið hægt að uppfylla viðmið löggjafarinnar. Kæmi til greina að setja aukna kynjakvóta? Já, mér finnst kannski fyrst að ræða hvort að þurfa hreinlega að setja viðurlög fyrir að fylgja ekki þeim lögum sem er í gildi. Gosið við Fagradalsfjall hefur legið niðri í 4 vikur og margt bendir til þess að því sé lokið. Hátt í 400.000 manns hafa lagt leið sína að gosinu og segir verkefnastjóri slysavarna hjá Landsbjörg skipulagi kringum þennan mikla fjölda hafa gengið vel. Þótt engin eldvirkni hafi verið í nærri mánuð þarf að líða lengri tími þar til formlegum goslokum verður lýst yfir, samkvæmt upplýsingum frá Veðurstofunni. Þrátt fyrir þetta sína vefmyndavélar að nýleg hraunbreiðan og virknin sem var, laða enn að ferðamenn og aðgengi að gosstöðvum hefur aldrei verið betra. Við verðum bara að horfa á þetta sem ferðamannastað, þar að segja ef að gosið er aðgengilegt og við ætlum að hleypa ferðamennum á því. Og á gosinu Reykjanesi gerðum við þetta mörguleiti mjög vel. Það var ákveðið strax að segja, ok, fólk allar að horfa á þetta, við ætlum að leifa því að horfa á það og við ætlum að reyna að byggja upp þarna einhverju innviði sem hjálpar þeim að horfa á þetta. Og það er kannski öðruvísi að ákveðna leiti heldur við gerðum í gosinu Holurhraun, gerðum á Fimmvörðuhálsi. Nokkrir dagar liðu áður en farið var að stika gönguleiðir og segir Jónas að á margan hátt hafið þau þurft að þreifa sig áfram með framkvæmdir og bíða eftir fjármagni. Í heildsinni er þetta gengið vel, en það má sjá að við erum með 350-400 manns. 350 óhöpp og slys sem er bara 0,1%. Það er ekkert mjög há tala miðað við þar aðstæður sem þarna voru vetur, fjallendi, eldgos. Við hefðum kannski og ættum að vera búin að setja okkur niður og setja upp kannski fasa eða stig eins og gerstir í Nýja Sjálandi og eflaust víðar. Þannig sem við segjum bara, heyrðu, jarðhræringar eru á þessu stigi, þá ætlum við að hrindast að þessum og þessum verkþáttum. Þá eftir að gjósa aftur, við vitum ekki hvar, við vitum ekki hvenar, en það er alveg ljóst að fólk á þetta er að flykkjast að gosinu, hvar sem það verður, erlendir ferðamenn og innlendir. Þá þurfum við bara að vera með aðgerðarplani klárt. Víða getur gosið á Íslandi enda eru hér 30 eldstöðvakerfi. Vöktun er sem stendur helsti Keili, Öskju og Grímsvötn.
Því til viðbótar eru Hekla og Katla sem með Grímsvötnum eru virkustu eldfjöll landsins. Miklar framkvæmdir standa nú yfir á Djúpavogi. Þar er eldisvinnsla að byggja stóra verksmiðju til að framleiða frauðplastumbúðir utanum eldislags. Verksmiðjan verður engin smá smíði, 2800 fermetrar og rís í Gleðivík á Djúpavogi, athafnasvæði sem ætlað er fiskeldi í framtíðinni. Þegar okkur beða garði eru steypubílar komnir og vinna hefst við að steypa gólfplötuna. Já, það sem við erum að flytja eru náttúrulega kassa frá Hafnarfirði í dag sem er náttúrulega rosalega löng vegalengd og í stað þess þá erum við að fara að flytja hráðni til okkar sem að það mun svo 30 faldast þegar það verður að kassa. Þannig að við erum að spara umtalsverða flutninga til okkar af umbúðum. Þetta er fyrst og fremst loft sem er verið að flytja á milli. Hér verða einhverju 5 starfsmenn að vinna að hugsa vélbúnaðinn sem er. Það er mikill sjálfvirkni í þessari framleiðslu. Með því að framleiða frauðkassana sjálfir er markmiðið að lækka umbúðakostnað 30%. Þetta er stór fjárfesting. Verksmiðan kostar með öllu 1,5 milljarð króna. Við erum náttúrulega hérna, byggja þetta til framtíðar, þannig að þetta á að koma til með að borga sig. Ekki bara í kolefnisspori, heldur einnig í kostnaði sem hlýst í kringum þetta. Þannig að þetta hefur náttúrulega gríðarlega mikið að segja og bara og sýnir hvað umfangið er utan þessa starfsemi. En ætlið að byggja meira, ætlið að fara að byggja laxasláturhús nýtt hér? Ekki á þessu ári, en auðvitað ef að vel tekst til í eldinu og þá sjáum við fyrir okkur að hérna geti byggst upp í framhaldi af þessari verksmiðu, nýtt sláturhús, þar sem við getum verið að nota alla nýjasta búnað. Fyrsta stafræna fataleigan á Íslandi hefur litið dagsins ljós. Stofnandi leiguna segir að markmiði sé að útrýma hraðtísku, en umhverfisvænasta flíkin er alltaf sú sem hangir nú þegar í skápnum. Eftir veislulaus COVID-ár er líklegt að það hangi lítið notuð spariföt upp í skáp sem flokkast ekki alveg undir nýjustu tísku. Með fataleigunni spjara.is þarf fólk nú ekki að sitja uppi með sparifötin í meira en viku. Ég myndi segja við værum sko fyrsta stafræna fataleigan á Íslandi. Þú farðir henni sömu sælutilfinningu eins og við að kaupa, það að fá að spókur sig með einhverju nýju, en án allra þessara fylgikvilla sem fylgir því að eiga hluti. Skilar henni til okkar og við komum henni aftur út í hringrásina. Að meðaltali losar hver Íslendingur sig við 20 kíló af textíl á ári samkvæmt nýjustu tölum frá Umhverfisstofnun sem næstum tvöfalt meira en meðal Evrópubúi. Megni af því fer í urðun sem líka mjög sorglegt af því að þá losar hann ennþá meira. Þannig að við erum að reyna að bjóða neytendum upp á tísku sem aðgengileg, ódýrari en líka með margfalt minna vist spor. Fast fashion eða skynditíska hefur aukið fatakaup verulega sem sést á fatafjöllum í Afríkuríkjunum þar sem föt vesturlandabúa sem ekki er hægt að endurnýta safnast upp og ógna umhverfinu. Við sjáum fyrir okkur náttúrulega að útrýma hraðtísku. Það er kannski svona stóra markmið. Þær stefna á að fólk geti brátt leigt eigin vörur. Umhverfisvænasta flíkin hangir nú þegar inn í skápjöðir. En það væri svo frábært að geta boðið upp á vettvang þar sem fólk getur þá leigt hann út, fengið tekjur af því og þá hérna svona aukið á líftíma flíkarinnar. Hún vegur á annað tonn og ber tignarlega við himinn. IKEA-geitin er komin úr sinn stað og hennar er gætt allan sólarhringin. Þetta er 12. árið í röð sem þessi háreista hálmgeit gleður landsmenn fyrir jól. Hún er orðin einn af boðberum jólana þessi tilkomumikla geit sem stendur hér við verslun IKEA við Kauptún í Garðabæ. En hún hefur lent í ýmsu gegnum tíðina. IKEA-geitin birtist fyrst hér á landi fyrir jólin 2010 en hún fekk ekki að njóta hátíðana það árið því á Þorláksmessu var kveikt í henni. Aftur var kveikt í geitinni nokkrum árum síðar. Fyrir ein jólin kviknaði jólaseríu sem prýti hana, ekið hefur verið á geitina og eitt árið fauk hún í óveðri. Geitin hefur látið á sjá vegna þessara skakkafalla og sú sem var sett upp á fimmtudaginn er sú þriðja sem stendur hér á landi. Þetta er 8 metrar sem hún er ef við tökum hann alveg frá hólf í gólf og rúmlega 1,5 tonn, þannig að þetta er alvöru flikki. Þessi geit hefur lukkunarlega fengið að vera hjá okkur nokkur ár núna
og við höfum hlúa vel að henni. En það er nú ekki allir hrifnir á henni, henni hafa nú verið sýnt tilræði gegnum tíðina. Já, það hafa einhverjir aðlar hafa sýnt henni svona, það vilja eitthvað aðeins kíkja á henni með smá eld. En sem betur fyrir eru nú flestir sem finnst hún bara sæt og gaman að sjá krakkana koma og tala um hana og gleðjast yfir hún sé komin. En geitin er varin fyrir árásum? Já, við erum búin að setja grindverk í kringum hana til að tryggja það bæði hún verði ekki fyrir skemmdum og líka að maður komist nú ekki alveg upp að henni. Auk þess sem öryggisverðir IKEA eru með myndavélar á henni, allan sólarhringinn og setja fýsist fyrir framan hana í bíl og passa upp á að hún verði ekki fyrir einhverjir árásum. Þannig að geitarinnar er vel gætt. Heldur betur. Já, verði hún fyrir einhverjum skakkaföllum, eigið þið aðra vara geit á lagar? Nei, við eigum ekki aðra vara geit. Og þá að veðri. Á morgun gengur í hvassa austanátt með úrkomu víðast hver á landinu, fyrst síðst. Það hvessir og bætir í úrkomu eftir því sem líður á daginn og síðdegis taka gular viðvaranir vegna vinds gildi sunnantil. Hríðar viðvaran gildir fyrir Vestfirði á sama tíma. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Víkingur varð bikarmeistari karla í knattspyrnu í dag eftir sigur á Skagamönnum. Liðið þar með handhafi bæði Íslands og bikarmeistaratitilsins þetta tímabilið. Þetta var bara það eru 10 11 sigurleiki komnir í röð núna allir hrikalega erfiðir og þetta eru bara sannir meistarar. Nóg var skorað af mörkum í leikjum ensku úrvalsdeildarinnar í dag. Og við lítum við á bikarmeistaramótinu í Klifri. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Við gætum staðið frammi fyrir síðasta tækifærinu til að bjarga heiminum. Ef okkur mistekst munum við ekki geta horfst í augu við komandi kynslóðir. Þetta segir fyrsti ráðherra Skotlands. Hún segir að mikið sé undir á loftslagsráðstefnin í Glasgow. Gæta þarf að því að Kína seilist ekki of til áhrif á norðurslóðum að mati yfirmanns norðurslóðaskrifstofu Bandaríkjastjórnar. Hann telur hins vegar hægt að vinna með Rússum að sameiginlegum hagsmunum. Forseti ASÍ segir að stjórnvöld þurfa að tryggja að verðbólgan kom ekki niður á veikustu hópunum, meðal annars með lækkun olíugjalds. Fólk á förnum vegi segir bensínverð komið upp úr öllu valdi. Margt bendir til þess að gosinu við Fagradalsfjall sé lokið. Hátt í 400.000 manns hafa lagt leið sína að eldstöðunum og hefur Landsbjörg skráð 350 slys og óhöpp frá því að ferðamannastraumurinn hófst. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttin má alltaf finna á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld.